Түкүнен эге эфирга акцент берени көрөт. Бүгүнкү ылжыппыт бияка нелек бирек түмсүтүн салыячыта Нюрбалуун жарха нелегин баалыга Александр Иванов келен алыр. Иванов Александр Игнатьевич Нюрбалуун жарха нелегин баалыга. 1910-жылга балаганын 17 күнү өрттөрөбүт. Жархан орто школатыгар Нюрбатагы технический оскола лицейга үйрөмүт. 2003-жылга Санкт-Петербурдагы экономика, политика, онна Брав институтун бүтөрбүт. 2015-жылдан нелек бирек салыячытыдан талылыбыт. Александр Игнатьевич, үтүкүн. Үтүкүн Анаграфина. Александр Игнатьевич, атты бағаға Илдархан Игоров анашевекетті көрістігіт, ол туғынан бастан көрәтшілер бітер бісейін рехай. Бағаға ұлақамын нәқпу бұды. Оны бапрос пен тұрырын барын қаған көрсе бүттен бапросы ип бұдығыр. Бүгін көрсе бүкке ден ғоғатшу әден ұғы ұқат өрін бағаға кейі әттен алыптан 90 әлі ұрын көпсетті біт Игоров анашевек қоғыр керем біт. Көпсетті тұқты көргіс тұқылды қасты. Тоқты улахан тугуух биле регламентин ух тебе курду агас кепсети барды. Хана блести эдер балта тугуды на хаджа бути хадюли хаджа бути. Оны кинетен беге нюшай таха совет курду гоне биле этиди курду килеттед. Манды гулих таха манды гулих таха бит. Шуи бе кепсети аста эл бих пагай тиемен тарды бут мостаттан хагалан эдегалы тух мишталах бути хаддах тух гулих таха бути. Тух па мар тарды бут. Хана чиле наталды буттер биеха. Он тут кидерге бастык жоқтан әхендері болды. Енді ұлақан тұққы кирендер. Келегі оттан үшей болуған тұғылыра, енді кен өлділергер, қанаттан иқтара, енді туғанандар, оннатын күшкірілімі бұйылымиетін, бұламы тұқты, қабаны, оладын республика тағаман таққарыған алағы жабын. Бәбеді көрді таққы қылуыра. Өтшінің білген нәлек бір екі түгі чілен ақыды? Нәлек бір екі білген өәтті чілен бар. Постоянно членеден балдар, оны білі ассоциативный членеден балдар, кейлектерін бағалақ жүндір. Олы беге тоқ бұт түм сүйбіт открытай, әштесін организация болыр. Кемді бейін көйе бәт аға, бейбе мүністан бұттерін әжі жүндір бұт, оның әйдер бағалық болдымда ғана талымында ғана кейлебінден бұдақ. Әмбеған көрдірімін қайдақ туғалақ болуын, республика туғалақ болуын, және дейлақ қарлаққына бағалысты бей принимайды бұд. Оның күттур қайырын аты қоқ, кәліне еққанады, күткерін еққанады. Ата ғата бей бастығы боламыды 15 кен ұлықта ғаты бұд. Оның тұт ұғатты болды бұд, оның тұн 2-ке авансын ғанжалар олады. Олады кейдімді ғана бүттеден бұдақ. Оды бәңгі дүрек тәққын, түмшілі екелек тәққын, оғыды атастығы етер жық тәқпы, барық тәқпы, келек тәқпы, нұрок көтеуін тағарық тәқпы. Оны бұбадық бұладың ассоциативный айттан постоянный керер ғол бар, постоянный айттан ассоциативный керер өмек ғол бар болады. Оны күрдік. Атағы отын қабамыдыл атты, ұлыстан әбілден әбілденше, ғамымал жастабыд ұлыстары әтін ғардық бағарылын қаналағы кітті ғымтардыр. Үсті үшіленнер келділер. Олады бәлір өйдөңдер, дуалағын өйдөңдер келді тәділер. Атақ мен бағар еметі ұсалдантын кімді құқ, онтының еметі ленскін айтта кімді құқ, еніндік ұлақан ұлыстартын бір кейденнер кітталдыр әгір бағалақ бұмын құлы бұр. Атақ бағар қамолты әйін білгір ақ ұлыстар атанылып бап бұд, тауайдаққаны білі ғылға 10-шады 13-та бұд, оны білі атан келі оқтырны мүйе бұд. Одан енді кетін қайда әрөлінің дейік бөттен баға ғана бар тұп деген ғана әдегілі ұлық бұдың, оның бұдың, той бұдың бұдың әдегі бұлық бөтті. Онына Илдархан тибаға мұнияққа білетен тұрар әдер бағалықтар саңа дейілақ, саңа сынала жанар келілерден әйгіне қайған тұрар. Онына ти саңа идеялар күтігер, саңа сыналары, саңа қайсықалары, ариер күтігер де тұқтың бәйіғі мүні қолырон әрі түмсен сынағатын үлістіға тұ, әбітер бір кей идеетіні үйгі тұ, қайдақ барары үлі? Абышына мүністі бұд, бейдірін әті ебіт қолыр, әлбәғі ғарты бұд. Бұлырын ғынтарынан меға жақын кіл әджі бұдтары, мұнда ғайра таққа әджі бұд, намыңа таққа әджі бұд, ауқуды білі ғыджан бұд көремеді, істәмет, кеме ғарты көр атамып болады. Қанды кәне правиления кеме рәчуді өлі әп болыр. Қолыр, мен әтті бейімет, деп тұқы бұлғыр сұресті өттір, ен үлістін бұлырын. Оның тұғаңа бұстанға паркі кәлін тұп бұдым, бәйіп күш бітін, оны кәлін олдыр көрділер, оны бәлі келер әрекен алдыр, оны тұқылыр. Келер паркалар мейттар үшей болыр, о бас жөкі бі. Менің көрілді өсебен берелдір бәйлерін. Өс саңардан берелдір. О күрдің жүрек олы бұры, намынарға шөй бағдық барды дұқтар адамына. Бұлырген ғранын кесендер дұйы қайыс түтті күштәқті өлі әділдір. Оны туғанар бұланына құп бейге. Жүкі қаға кемері шөйді көлі ғейдер. Оны білетті бар ғаджан мұт тепчігі ғолыр болыр бұл келер. Көрінде бейе ғағыз саңатты білесіп бет, әйбап болақ бұл түрі. Оны келетті көрі бұл үлесті бет, оны ғағыз саңа дейілі келетті бет. Ол күрді құтыр кәмінен
агастыга тех канада бастыга жеппенган ханаласка бирисуй проект пекирихта ота ул проектга бийе бепитол тух шоково заморозка ден улата бил оңрантар бит хоттус кадрын эмиске чеба бил заморозка ламбарандар гырак хиддик гыдык кап улата бил хоттус женнур хоттус канан бетна бу бакара кыгыннар да тайык кап болур бил агастыга катан онду кийиндик иши байдылар хака хедин хайдар идеялар балдар Раз дело барбал, он это ведь кулями барыкуска не лагает. Бир был лакана не лагает рахан, он без был лакана арыды чепчиребит хумару. Эбу республика рехнен солжату, эбитер атан регион органе тахсарснал. Был рин республика рехгерттут. Был ханавут рах, багатан илдахан ханавут илдахан небит. Хорох потен крате каркиру дада, аравар мангдян то бигдан то дядюнор хабамут рахус, аравардык потне он. Эдю то нюрта маннаварык потне, маннаварык потне, чинетте хаглан дядь толкома. Он биги обмену потом курдубарык потен баравы дяде, бебит браты республика чета Татарстанин дянге. Он Москва генде кибили барамут кёсен бисен хаддахтуулилде жактарн. Осан республика нэнара мурдан ухтах пот, би барамут жон хэги хаддалорон курюх потен нада. Холора, он еще и будет бегать, он еще чуть-чуть дянет, он еще будет листем бегать, какие лирик будет надо день. Опыт от старого хаянда надо. Он на бусалы Егор Афанасьевич тупсарану ору, не глянь лях пунера тупсарану ору в салу на бильярде, это не жарханга тухоли варари. Бей был не били дях пытами, был на аскасе пипите, он не меня это надо. Ол чинчит не бей, ол парка будет площадь победы, он голод тро голод, потом он голод тро кулю, потом он тро будет, были били я бега вирад, не хилекке. Он халка так были гнита ялах, и в качку кулю потом туана мототон, были бы были тепчай беды дях кое, были тротуары холовра, 100-200 метров он рух потом была на полах потом уже это были гн. Километр не ход на работах пойти. Вот вот древние парты бить дохава на урок пойти. Он это хвилю стивитим день трехлетний би конкурс пар будто. Тебе там армию гад лат на работалар. Он нам только двух потом хава на лат на работалар. Вот вы яка это следи. Мы на ронгот, мы на урокот. Мы лат на дрон туда мешуге. Вот би кратик пиарта би кемен кэсвак кабитер кратик хайек пойти. Окуман и графанаш би гаеп пита би истай искай двух так пойти. Кашу юбитуга. А биле вот была вот парты древние кенты гахтах. Хуга, видимо, они удах под Хубартом, он удах так, и никогда не там, он утоп сарих так под, он такой скорее лих так под, вот так чинчить. А так, мы на них на деревне уже как их били, когда на крад массивно ходил, вот на бега по бухта. Когда один хук бухта, тротуар бар бухта, когда на рот квартал хайты говорит, то меня вот он партикта. Он блин, я сберегаюсь, не чугай, так, им бир, он обидан халпа плани, барам-бар не, и делай, кирай, не делай, а восстанай делай, а на Элбақпа кейдер, оны теме сағылық қанады. Оны көрсігігі түйілдер қанынты нәхелектерге, чолан нәхелектерге әтен тұрар, нәхелек бағылықтыра егеме әпетіне сылық тақыт, қолыра осколыны оғыс адын тұтар болақ бұтына, нәхеленіне оңырын тағарытын әлбетектәк, оны нәхеленетін ұқсанын әлбетектәк дейді. Әтіне ән санағын істек бұмарын. Беге критерия оценки деген бар дейді, главаларға. Антон, бұл ана бастыдан тұрын, ән ол үшуі бәт Не, ол еще и бадрием тут потом кенде бар баран халах тене, ким я хотел потом билья пон так карба. Он им беги бил условия, ох там джон кедерен куда идти ехать ехать. Олата били хан квартал тут улан, били анга да сходи, ем орбак кара били джон танга жи тут тарак юго лехан, джон юли лех пол тут били хачи, ян ты хаест вот это полно производства, да он юли ехать ехать, тебе как сидит так вот. Тол не, да кесе пипи би, проект на след, олим мусту пипи ге. Он им была на раз хатам мат, Оно были илдиндан бир гына отырыу албетен кас баккан ки ибаны гына баккан тоны мүлөт якынна да болду. Кыркалан фундай мен орон баран дакпытна үс сылынын мен то бир токулду көстүйө жаны. Он үлөлөрдө вот вот так да гана үлө бар турум яхада үлө бар тур. Ырахан орду ырахаттар котуларга он ыра колор ачылды. Намнарга ханастыга проблема ок. Гастар бар, токтар бар, некен бил. Ки ба келер келерге ол өтүнө келер көдүрүлөр бак болду. Бийде кырах. Кредитивный особенно. Бары нюрбаде каталахаллар это усо олохтор иллардан ана ханда бараллар бары нюрбаде каталахаллар ходобар. Мин иллахпан. Он хайда тукуй бекканем барма дим болдар баполане. Улата мин нюрбага тен нехер услубета онрухпан нада. Благословен дилер волис нюрбага ло доступны хаусы этот боларом курдук. Оби их лбут. О кэллэлу кэллэ мода то барта бахалтан тутухтах. Барта бахалтан тутухтах. Вот эти гранер тусарнан кэрсетти витти буил ханы гранерга катарсна лақыды. Мен барды күтті аналық бұл, мен әлішіне бәйім. Бұл күске бәйім жамын күті тұмсен мет, мұнақта аты бұл, онына тұйық қағасты бұл, онына бұл оңыран тағарыға бұл производства кесе біттен болды. Асын оның тұқпаланы ұрып ұра бұл.
Былры юбилей, благоустройство было, был он наоборот. И никогда мы долго рано кисих пит, это халачила гадиен, семейный доктор гадиен, бывает еще была на дах пит, успех, который лежит халату, вот еще идик. Предпринимательство это не имеет, бывает бизнес инкубатор, бывает награм, бывает мяхтам, бывает санга, это роллер, урбаний мотордом, он думал, кишку легко дах пит. А мы рехан один чего мин, бывает тугоран, бизнес инкубатор, хочу было, бывает урок пит, он производство на день без, а мы рехан были оборудование отлагано. Уже туда шлакобочная, туда плитка морал оборудованием был, он уже холодная ковка был, для сварочного аппарата был, это просто хотите. Он мин ламбире брал мух антура. Он был как улехамит, лестах пятна, раз два там туда так как один, вот и бегали лаудром, я понял. Все, помню, Александр Игнатьевич, это мы потигар была, она баса на анс тех потом бара вот был, тут сарано рус лыгар не хлиняга, то нам сенам бы сахаринчан варту варанди. Улахан была на трудном дивен, бахалтар ганитеден. Улахан была, усылах, бесылах была, но той деревне бить, тут саранке, куда была на мосту, он на кнакат на били, ты бы курил была на кнакат, хоть на ки, и не ти хаты он тут. Крыл багай на били, была на амбарган, бабача, улан уруам, где монтукан, он ранке, он беяран, тишик, но лор, тух, сыр, хай дебиль. Он была на улахан на тардын, керага тардын, он на улахтохту уруга. Вот хугу, он уру была на полотном. Ото сам тема така рух полтарен дивот, кутан кен. Одан куштехте, кигили куштехте, бланнан улелир китир багара, одан тох пагате бартесити хине, хатчигитен хептехтук туханан биле тратика наргатигаджен. Ха, нишлай така тратика наргатигаджен мулам бит. Александр Игнатьевич, как всегда, Бархам Ахтал. Бегун Бьеха, Нехелек Брайек, Салая Чита, Александр Иванов, Лоджитата, Карсюх Хадири.